Бүгүн бээтинсэ, быһа эфиргэ эһиги киэһэҥҥи биэриини көрөҕүт. Онтон эһигини кытта мин, Милена Борисова, бииргэ буолаары долгуйан, оҥостон кэлэн турабын. Биһиги биэриибитин киэргэттилэр, бэйэлэрин күлэринэн арыйдылар Кындыкан этно-акробатическай хореография академиятын кырачаан иитиллээччилэрэ, уус-уран салайааччылар Иванова Ылахова Лена Ивановна уонна Данилова Ирина Семеновна. Кырачаан талааннаах ыччаттарбытыгар ситиһиини баҕарыаххайыҥ. Олус үчүгэй бу киһэҕэ аһыы олорор күндү көрөөччүлэрбитигэр минньигэс иҥэмтэлээх аһылыгы баҕарабыт. Онтон үлэҕэ үлэ-хамнас ортотугар үөһүгэр сылдьар буоллаххытына эһиэхэ таһаарыылаах, өрө көтөҕүллүүлээх үлэни баҕарабыт. Онтон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр олус интэриэһинэй дьарыктаах ыалдьыттар баар буолуохтара уонна ырыа аргыстаах доҕотторбут баар буолуохтара. Аха, бүгүҥҥү бастакы ыалдьыппытын долгуйа көрсөбүт. Кини элбэх оҕолоох ийэ, блогер Ольга Птицына, Софи Нью. Үтүө киһинэн. Здорово. Үтүө киһинэн. Үчүгэйдик олорон кэпсэтиэххэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Туох солунааххыный, сайынын хайдах ааһан эрэри? Наһаа үчүгэй сонуннардаахпын, сибэкки бөтөн олоттум. Байкалга оҕолорбун кытта, кэргэммин кытта, табаарыстарбытын кытта ыалдьыт баран кэллибит. Наһаа дьэ олох били биир да күнү көтүппэккэҕин барыта өрө көтөҕүллүүлээхтик тэтимнээхтик ааһан эрэр буоллаҕа дии. Оннуттан мин бастакы боппуруоһум эйиэхэ буолар. Тоҕо Софи Нью? 13 сылыннара өттүгэр Код да Винчи аахпытым. Дэн Браун кинигэтин. Онно главная героиня аата Софи Невео диэн француженка. Наһаа үчүгэй кыыс этэ, олус кэрэ кыыс. Ону көрөммүн мин ааҕан бараммын почта оҥоруохтаах этим ол сылларга mail. Ону туох диэн бэйэбин сурунабын, ааттанабын диэн баран кини аатын суруйбутум. Ол эрээри английскайдыы сыыһа суруйбутум. Ол эрээри мин билигин итинник соҕотох ааттаах буолар буоллаҕын дии да. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар WhatsApp нөмер үлэлиир. Ол курдук 8914 279 22 62 нөмергэ Ыалдьыттарбытыгар бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕа санааларгытын ыытан иһиэххитин сөп. Биһи манна тутатына ааҕабыт, ааҕан иһитиннэриэхпит. Уонна бу олус биличи интэриэһинэй, хаһан даҕаны ким даҕаны итинник кып-кыра оҕолордоох дьиэ кэргэнин барытын хомуйан баран массыынанан Бурятияҕа айаннаабыттарын мин билбэт этим. Хайдах эбитий? Ол, ол туһунан баһаалыста. 17 күн барыта холбоон Бурятиянан, ата Саха сиринэн буоллаҕа дии айан. Оҕолору кытта оҕолору ыламмыт, массыынаҕа олордон бараммыт, дьэ айаннаатыбыт. Нерюнгрига дылаан бастаан барбыппыт 1000 километры, иккис хонук Чернышевскайга дылы 1000 километр, үһүс хонук эмиэ 1000 курдук километры Улан-Удэҕэ дылы тиийдибит. Онтон Улан-Удэҕэ тиийэн баран биһигини бурят блогердара көрүстүлэр уонна. Үчүгэй баатык көрсөннөр, Бурятияны көрдөрдүлэр. Наһаа үчүгэй дии. Холобура, эрдэттэн барыгыт иннинэ улаата сырыгытын былааннаан, эрдэттэн бэлэмнэнэн иһин би барар былаан диэтиччэ ыраах айаҥҥа көр оҕолордоох дии. Биһиги биэс ыал буолан барбыппыт. Бэһис ыалбыт өссө Москваттан Улан-Удэҕэ кэлбитэ уонна онно массыына арендалаан баран биһиэхэ кыттыспыта. Москваттан Улан-Удэҕэ сөмөлүөтүнэн көтөн тиийдэ да? Сөмөлүөтүнэн. Онтон ити биһиги айаммытын, биһиги кэргэннэрбит 7-8 сыл уста былааннаабыт баҕа санаалара эбит. Кинилэр баҕа санаалара, эһиэнэ буолбата. Эһиэнэ буолбата. Оны Бурятияҕа олорон этэллэр, поздравляю, вы в нашей мечте диэбиттэр уолаттар. Аны наһаа үчүгэйдик былааннаабыттар. Алта сылы уһупту кинилэр былааннаатахтара дии. Аны биһиги аны кэргэннэрэ хас сыл аайы төрөөн, төрөөн, төрөөн элбээн иһэбит. Элбээн иһэбит, аха. Улахан оҕолор, оттон кырачааннарбыт хаамай 5 саастаах, 4 саастаах, 3 саастаах, 12 саастаах. Өссө мин Маша Столярчигай эмиэ дьэ барбытым, кинилэр кырачааннар иккири саастаах. Артурик. Олох кыра эбит. Наһаа түөдүһүчүбүтэ. Оннуттан бу маннык уһун айаҥҥа кыра олох барарга саамай ыарахана туох Кинилэри аралдьытыахха наада айаҥҥа. Биһиги олох тохтобула суох 9 чаас айанныыр буоллахпыт дии. Син биир тохтуубут. Ол эрэ ол тохтуур кэммитигэр дьэ оҕолор сүүрэллэр. Ыҥырык элбэх оҕо баар этэ. Аҕыс оҕо уопсайынан детский сад. Оннук бөҕө Үчүгэй баҕайытык илдьибиттэрэ. Мин оонньуур бөҕөтүн илдьэ барбытым. Развивающай оонньуур. Өссө ноутбук ылбытым. Ноутбукка мультиктарын холбуубут эбиэт кэннэ наар аһатан таххабын. Айахтарын айдааны маннык көрдөр да көрдөр буолаллар. Ийэ аһылыкта биэрди. Оннук ээ. Аны туох ээ, били ити ноутбук иҥ биэрдэххинэ тоҕото хайыта быраҕан биспэттэр да суола үчүгэй Лэксиэгин биһи маннык куһаҕан суол иҥ суола. Саха сирин биһиги туораатыбыт, атын областка кэллибит. Арай, аха, арай көрбүппүтүн асфальтарын һууйа сылдьаллар. Хайдах олорду? Оттон дьиҥнээхтик һууйа сылдьаллар. Уунан быыл уоҕун курдук. Ол кэнниттэн бу Нерюнгрины ааспыппытын кэнниттэн суолбут олох нааччы. Тыы, наһаа үчүгэй дьэ. Ол аата оҕолор оннук бэйэтэ били айан ыараханын киһи били сахсыллаан иин айнаатаҕына дэлби хылайар дии. Оннук буолбатах. Сынньалаҥ оҕуста. Илиһин Бурятия диэки барыҥ, туохтан да таллымаҥ, куттанымаҥ, суола олус үчүгэй. Онута билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи күҥҥэ хайаан даҕаны ыйытыахха наада үбэ, хаччыта хайдах буоларый? Биһиги бензиҥҥэ бу суоттаабыппыт 50 тыһыынча барда. 8 тыһыынча километра биһиги айаннаабыппыт. Бензиҥҥа 50 тыһыынча барда. Биир массыына биһиэхэ гааһынан барбыта. Газ уонна бензин барыта холбоон 30 тыһыынчаны кинилэр бараабыттар. Экономия оҕус буолар эбит дии. Маннык суоттаан аахпыппыт. Гостиницаларбытыгар 4 тыһыынча барбыта. Онно биһиги кэлэрбитигэр оҕолорбут төрөөбүт күннэрэ буолуохтаах этэ. Илиһин мин оҕолорбун туппутунан самолетунан кэлбиппит. Улан-Удэттан, Иркутскайтан, Улан-Удэттан билет сыаната чэпчэки, субсидированный билеттэр бааллар, алта тыһыынчалаахтар. Олордубут да кэлбиппит. Очо паапаҕыт бэйэтэ айаннаан кэллэ. Паапабыт түргэнник айаннаан кэлбитэ. Эйгэ суох буллахаттан кини наоборот түргэнник айаннаан кэлэр Онно кини били тохтуур иҥин уже тохтор хоох буолла тохтообот иҥин. Оҕолору саатаппат. Оннук. Аны хотору-хотору тохтоо да тохтоо, ким эрэ туалеттыыр, ким эрэ таххан хаамыан наада, ким эрэ аһыыр буоллаҕа дии. Сөп, онтон бу билигин айанныы холоро бу биэриини көрөн баран баҕар биэримит көрөөччүбүт Бурятияҕа эбэтэр бу ол, ол бэтэрээ сытар куораттарга бэйэтин массыынатынан айанныан баҕарар буоллаҕынан тугу сүбэлиэҥ этэй хаамай? Хаамай главное эрдэттэн былааннаныахха наада. Аха, элбэх ыал бу чэ бардыбыт диэн баран туран баран баран хаалаллар эбит. Онтон гостиницалар бу билигин самый сезон. Ага, гостиницалар тобус толорулар. А, эрдэттэн бронь Эрдэттэн забронировать. Барытын билсэн, көрөн. Эрдэттэн оҕолору иджер барыта маннык былааҥҥыт сатанарын курдук эһиги эрдэттэн барытын оҥостон барыахтааххыт. Оннук ээ. Уоннуттан мин санаабар анараатах тиийэммин холору Бурятияҕа ичитэ баарыстардаахы олус үчүгэй буолуо дии. Антах тиийэн ким эрэ көрсөн, ким эрэ күүтэрэ, били барытын чугастыы, сылаастыы көрдөрөрө наһаа үчүгэй буолуо дии. Онуттан эһиги ол оннук били блогер доҕоттордоох буолаҥҥыт диэн этиэххэ да. Аны баллаана кинилэр наһаа үчүгэй көрдөрдөхтөрө дии. Боростой дьон онно наһаа сылдьыбат курдук билбэттэр. Ону баллаана сотору путеводитель суруйаары сылдьабын. Ол били секретный хирдэрин, кыраһыабай хирдэри, төһө төлөбүрдээх буолары. Барыта ол баар буолар. Ханна гостиницалар, билигин өссө букинг иҥин диэн суох дии. Алиһин онно барыта гостиница нүөмэрдэрэ, сыаната төһө буоларын. Э, ол ол оҥоро сылдьаҕын ол путеводителе уонна сотору кэминэн сурутааччыларгар биллэрэр буоллаҕын дии, ону эйигиттэн бэйэҕиттэн билсэннэр ылыахтарын сөп. Та көрүөҕүм хайдах буоларын. Ай, сөп сөп. Хэп онуттан бу студиябытыгар хайа блогер кэлэн олордан тутуна ыйыппатахпына хатаммат диигин да. Ити холобура туоххутун блокутун көрөммүн били хас сарсыарда аайы туран бараммын көрөбүн сөп. Ону хасса да туран баран Ольга Шибайдык оронуттан уһуктан турар. Наһаа үчүгэйдик оронун хомуйар. Ол кэмҥэ оҕолору хоско уже уһуохтар, онтон хомуйар. Итини хайдах гынан киһи утуйан турар. Утуйаргар камераҕын холбоон баран утуйаҕын, онно хайдах туран кэлэҕиний? Ити хаамыытын баалысты кэпсээрэ. Это эмиэ киинэ курдук дии, документальный киинэ курдук эбэтэр художественный сериал курдук көрөллөр дии. Тахасыр да турабын бараларын кытта арбаллан барабын. Айдаан-куйдаан аһатабын, хайыыбын, онтон оонньото хаалларабын эбэтэр телевизор көрө. Ол кэмҥэ дьэ барабын уонна камераҕа холбоон камераҕа холбоон уонна хаччыды уһугуннум. Бир да киһи оһоох Ээ, сөп, хатымын маннык наажда. Кэргэнэ туран баран оҕолорун били ылаттаан баран аһатан таҕаннарар эбит муна. Ольга бэйэтэ турар эбит диибинэ. Онтон бэйэн сөбүлээҥҥин дьарыгырар буоллаҕын дии. Блогер буолбатаҕын эбитэ буоллар, ким буолуоҥ этэй? Мин баар журналист буолуом этэ. Хаһыакка дуу, телевидениеҕа дуу, радиоҕа дуу? Мин суруйарбын сөбүлүүбүн. Эриэн баҕар хаһыакка, сурунаалга. Урут суруйар этим. Оннуттан холобура блогер диэн хайдах булуохтааҕый? Дьоҥҥо туһалааҕы аҕалыахтаах туой эбэтэр билин арааһынай блогердар бааллар дибат да хайдах буолуохтааҕый? Дьоҥҥо туһалаах буолуохтаах. Мин страницам туһаны көрдөрөр. Аһылык астыырга рецептары биэрэбин, бу эбэккиилэри хайдах олордорго. Ити оннооҕор Байкалга баран кэлбиппитигэр туһата диэн мин бэйэм ити пособие курдук путеводитель таһаарыахпын баарабын. Дьиэҕитигэр дьиэҕитин туттаргытыгар эмиэ туох оҥорбуккут дии? Үллэстэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Оннук ээ. Онуттан хас биирдии били будук оҥорон таһаарыын дьоҥҥо туһалаах буолара олус үчүгэй диэн этиэхпин баҕарам сөп. Оннуттан бу маннык интэриэһинэй дьон биһиги куораппытыгар дойдубутугар бааллара олус үөрдэр. Мин биир бэйэм көрөммүн кэтиибин, бэйэбэр туһалааҕы олус элбэҕи ылабын сөп. Онуттан ыҥырыыбытын ылынаҥҥын, наһаа үчүгэй студиябытыгар ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махталбын тириэрдэбин. Ой, мин махтанабын. үчүгэй. Онуттан билигин кылгас реклама кэнниттэн күндү доҕоттор ыраатыман өссө интэриэһинэй ыалдьыттары кытта көрсүөхпүт. Биһиги студиябытыгар олус интэриэһинэй эмиэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Кинилэр Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин эрбэртэрэ буолаллар. Максим уолаттара диэн вокальный ансамбль ырыаһыттара. Үтүө киэһэнэн уолаттар. Үтүө киэһэ. Аха, Сайдам Мухин, Ариан Татаринов, Иннокентий Татаринов салайааччы буолар ансамбль салайааччыта Егор Местников уонна Михаил Левин. Бу уолаттары ааспыт саас Намҥа көмүс түүн көмүс түүн диэн тиди ырыабыт күрэҕэ республиканскай ырыа күрэҕэр дьүллүр сүбэнэн үлэлии олороммун көрбүтүм олус үчүгэйдик толороллор уолаттар ансамбллара 2016 сылтан үлэлиир эбит бэйэлэрэ түөрт куоласка хайданнарыллыыллар этэ оннуттан Наһаа үчүгэй Туйаарыма диэн ырыаны толорбуттарыгар отой били отой киһи ылларан истэ туруох курдук этэ сөп. Онуттан бүгүҥҥү киһэҥи биэриигэ ыалдьыт быһыытынан ыҥырдым. Онно хайаатар даҕанан эһиги эмиэ сэҥээриэххиттэн эрэннэрэбин. Уолаттар дьэ бу ансамблга хаһыаҕытый? Бу манна мин билэрбинэн бары кэлэн олорбоккут дии. Бары кэлэн олорбоппут дии киһэнэн. Биһиги Максим уолаттар ансамбль билигин Хэттиэбит. Хэтти уолаттар буолан ылыы туойа сылдьабыт. Атаакаттан бүгүн бу биэс буолан кэллибит, основной состав диэхэ да. Уолаттар кэлэн олоробут. Биһигиттэн Максим уолаттара ансамбл 2016 сыллаахтан тэриллэммит Хатырык нэһилиэгэр ыллаан туойан аҕалаабыппыт. Оннуттан араас тэрээһиннэртэн хаҕалаан, улуусна конкурска кыттан, онно миэстэлэһэн, онтон хаҕалаан республика тиийэн, инньэ курдук дьанык дальше билигин оттон бу кэлэн олоробут. Онуттан бэлитэн тиэхпин баҕарабын уолаттар бу ансамблга ыллыыр уолаттар бары ырыһыт буолбатахтар. Тыа сиригэр уолаттар бэйэлэрэ туспа атын-атын идэлээхтэр. Онуттан билин бэйэлэрэ биирдэ билиһиннэриэхтэрэ. Баһаалыста Сайдам Мухинан туох идэлээххиний? Мин Хатырык нэһилиэгэр оҕо искусствотун оскуолатыгар билигин буоллаҕына гитара тугунан инструменыгар учууталлыы дьаҕа. Аха. Ян Татарина? Мен Милана Хатырыктааҕы олохтоох дьаһалтаҕа ыччат специалист по молодежной политике. Ыччат лидера диэн буолар. Наһаа үчүгэй. Ол аата туохха миэ биле манна культураҕа иһин чугас буоллаҕын диэбит. Махсым ыччаттары түмсүүлээхпит, онколаахпыт. Оттон ол онно эмиэ бэйэм председателинэн үлэлиибин. Ээ, сөп, сөп. Егор Местников? Хатырык орто оскуолатыгар рабочайдыыбын. Ээ, рабочайдыгын. Тутаах үлэһит. Тутаах үлэһит. Туохха ансамблга отой үсүрэххэ таттараңын астынаҥын хынжаҕын ыллыгын тойаҕын. Таттан. Оннук. Хара маннагыттан баар. Ээ, сөп. Наһаа үчүгэй дии. Антон Михаил? Мин буоттан Хатырык нэһилиэгин администрация аннынан муниципальное автономное учреждение агентство руководителя булам. Ээ, сөп, сөп. Бэйэлэри туспа дьарыктаах, били күннэтэ бириэмэтэ суох ыччаттар буллаҕа дебит да оннуттан бэйэлэрэ дьиэлэрэ уоттарыгар ис-тас үлэҕэ үлэлии сылдьаҥҥыт маннык быыс булаҥҥыт дьарыктанаҥҥыт үчүгэй көрдөрүүлээх ансамбл буоларгыт буолан үлэлии хамныы дьарыгытын мин биирбээм сэҥээрбитим сөп. Оннуттан хаамай улахан кыайыгыт бу билиҥҥи түгэҥҥэ ханнык буоларый? Аһаатын саамай улахан кыайыыбыт диэн именно били конкурстарга диэн. Аха, конкурстарга. Конкурстарга буллаанаттан Наталья Трапезникова аатын үйэтитэр республикатааҕы тулуга ыытыллыбыт «С песней по жизни» диэн ырыа күрэҕэ буолбута. Кэтэһинчэ 10 сыллаахха онно бараммыт дэ гран-при аатын сүкпүппүт. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Ол кэнниттэн эһиилгитигэр 2019-ка 2019-ка Покровскайга ыытыллыбыт пандемия иннинэ Золотой шлягер диэн конкурска бараммыт эмиэ гран-при буолан Туйаарма диэн ырыатын хайаатар да онно булуохтаах. Хайаатар даҕаны онно Күндү көрөөччүлэр баһаалыста припевин эрэ ыллаан иһитиннэриэхэйиҥ эрэ маннык. Сөп. Олорон. Ыллаан була. Махтанабын диэн тамарыкайын да. Махтанабын эйиэхэ туйаарыма Дьолбун төлкөлөн түстэн аспыкка Мин олохпор өлбөт сүппэт өйдөбүл Туйарыма куолун мин көрсүһүү Туйарыма, туйарыма, туйарыма ко Туйарыма, туйарыма, Туйаарыма Браво! Махтал, махтал, наһаа үчүгэй. Бу маннык ыллааҥҥыт уолаттар түөрт куоласка арахсан хаама элбээбитэ дии ыллыгыт. Онтон холобура аан бастаан хомуллан саҕалыыргытыгар хайдах хас куоласка арахсаннар? Сразу түөрт куоласка арахсаннаан киирмэттигит да? Икки куоластан хаалаатах. Хаалаатаххыт дии? Икки куоластан хаалааппыт. Онтон уже постепенно... Бастаан икки куолас баҕааты. Тыл тыл ылааппыт. Тыл тыл диэн Лэгэнтэр Эн бэйэм кирбит Тыл. Да. Чөйүс буолу. Туохха холобура бу туйаарыма диэн ырыалара фишкаҕа быһалаах дии олох. Аа, тони диэххэ сөп булаайа. Били оннук курдук буолла. Онно маны тиийдэхпитинэ дьоннор сэҥээрэннилэр, онно эмиэ инник иккистээн, үһүстээн те баһаас Инники Стачтар бахоосыры уллайы уонна урукку хоос иһин буолан били. Оннук дьоҥҥо түгэни киирэр, ылынымты буолар буллаҕа дии. Онтон бу творчествоҕытыгар иннигитин туох былааннааххытый? Айар үлэҕитигэр. Оттон билигин биһиги бу биһиги убайбыт Максим Кирович Аммосов юбилейный сыла биллэрилбитэ Динамо улууһугар. Онон эбээстэн биһиги бу Максим уолаттар ансаамбыл ырыа айбыппыт. Чулуу Максим диэн. Чулуу Максим. Уу саха тылларыгар бэйэм матыыппар онно аранжировкатын бэйэм оҥорбутум. Аха. Иннокентий бэйэтэ бу ансамблыгар ыллыырыгар аранжировкатын, ырыатын иин хороҕун, музыкатын иин бартын бэйэтэ оҥорор. Онуттан мин санаабар итими олус үчүгэй көрдөрүү дьаһаныыбын. Холобура барта туттарта кимтэн эрэ сакаастаан, көрдөһөн, кэтэһэн буолбакка, үлэ түргэнник барар буоллаҕа дии. Оннук, оннук курдугуттан. Били үлэ быыһыгар оҥорор буллаам. Мин мин бэйэм отта били Музыкальная школа филиалын халааччыта буолабын. Ол иһиттэн ол таһынан били бу уолаттарбын мунньан директивин уонна хобби диэх баапта аранжировка. Билигин атта сүгүс көлдүбүт буллаайа. Улустан өттө үстенче. Аха тута. Ону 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 ол ырыабытын билигин бу дэ күһүн бу күһүҥҥү халлааҥҥа туох клип устуохтаахпыт. Ай. Дэ вот билигин бу отпуска кэнниттэн Билигин да мустаммыт үлэ бириэмэтигэр клип оҥорон бараммыт бу Максим Кириллович Аммосов юбилейнай декабрьга улаана тугун толуктаах ти 125 саһан толуктаах онон хеттерен клип устуохтаахпыт. Оннук ээ. Онто билигин бу ырыаҕа ырыаны уолтар билигин биһиэхэ анаан толоруохтара быһа эфирга уу саха тылларыгар Иннокентий Татаринов матыыбыгар Чулуу Махсыым диэн. Элиэнэ эбэгэ оҕотоҕун Ол чахчы уунан да суураллыбат Хатырык хомпорун хотойоҕун Ол кырдьык сүгэнэн суоруллубат Эҥсиэли хочото туораһытар Өрөгөй үөрүүлээх ырыатынан Эҥсиллэр куйаары сатаарыта Ылланар айхалайы тыынынан Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах Сырдатар эн аатын төрүт намҥын Эн күҥҥүн, эн уоккун, эн махсыҥҥын. Эн саха сүргэтин көтөхпүтүҥ, саҥа кэм сэргэтин үүннэрбитиҥ, хаһаахты кыргызтыы саҥарбытыҥ, инибин ороккун салайбытыҥ. Эйиигин охторгор өйөөбүттэр, Эйиигин күөрэтэн таһаарбыттар. Эн хорсун, эн хоһун доҕотторуҥ, Эн чулуу, эн улуу кынаттарыҥ. Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах, Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах. Сырдатар эн аатыҥ төрүт намҥын, Эн күҥҥүн, эн уоккун, эн махсыҥҥын. Эн күнтэн чаҕыллан тахсыбытыҥ, Арсаха буолаҥҥын сандаарбытыҥ, Умаппыт аал уотун умуллубат, Сүрэҕиҥ сылааһа умнуллубат. Ыллыыбыт эйиигин уолаттарыҥ, Саныыбыт эйиигин эрэттэрин, Сахалар диэн туттар убайбытын, Ытыктыыр чаҕылхай махсыҥмытын. Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах, Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах, Сырдатар эн аатын төрүт намҥын, Эн күҥҥүн, эн уоккун, Эн махсыҥҥын Олохпут чаҕылхай сарсыардалаах Омукпут арылхай сарсыҥҥылаах Чулуу сырдатар эн аатын төрүт намҥын Эн күнүн Эссе төгүлүтүө киэһэнэн күндү күөх экранынан көрө олорор көрөөччүлэрбит биһигиттэн тэйбэтэххитигэр, ырааппатаххытыгар махталбын тириэрдэбин. Онтон бу билин студиябытыгар кэлэн олорор ыалдьыппытын үөрэн-көтөн, долгуйан туран эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор Амма улууһун культуратын управлениетын начальнига, Саха Республикатын культуратын туйгуна, мин чугас доҕорум Иван Федорович Иванов Ванс үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Эдэрэ үчүгэй баҕайы сайыҥҥы сылаас күн ардах имбэҕэ түстэ дии. Аха, наһаа үчүгэй. Аха, үчүгэй баай киһи. Уонна эйигин маннык ведущай быһыытынан көрөр үчүгэй баа. Үчүгэй баай да? Хата, астынным дии бу биир дойдулааҕым инник сыанабылы биэрбититтэн. Астынабын. Бу киһи булаанан бу тугу эмит саҕалаатаҕына айар үлэтигэр тугу хаҥан хардыыны оҥордоҕунан бастатан туран биир дойдулаахтара хайдах сыаналыылларыттан ол үрдүк били суолталаах буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, онуттан кэпсэтиибитигэр киирдэххэ. Аха. Ванс билигин Амма улууһугар баран үлэлии хамныы сылдьаҕын. Өр кэмҥэ эн куоракка үлэлээтэн хамнатаҕын дии. Бу салайааччы да быһыытынан радиоҕа даҕаны ыытааччынан үлэлээбитин хайдах эбитий дойдугар тиийэҥин тыа сиригэр үлэлии хамныыр? Эм эм бастакы киһи буотаххын инник ыйыппыт сөп. Холобура эн элбэх баҕайы куоракка өр сылларга үлэлээн бараҥҥын тыа сиригэр көһөн таххан үлэлээтин. Ото туох иһин бир бары тыа сириттэн силистээх, мутуктаах, тыа сириттэн тардыылаах, онно улааппыт, онтон тирэхтээх дьоннор буоллахпыт диэбитте дии. Ол иһин буллааны мин туох даҕаны онно ыараханы көрбөтөҕүм. Оннуттан туох киһи була өссө маннык диэчилэр дии. Өр баҕайы куорат сиригэр үөрэнэн, условиятыгар үөрэнэн баран Онно билигин тыа сирэ ол уруккулуу биһи хайаабыт курдук тыа сирэ буолбатах буолла дии. Условията чыҥхатын, тубустар тупсан иһэр, тыаҕа сибээс үчүгэй, интернет таһыма үрдүк, олох таһыма иһин биир олох тэтимин кытта тэҥҥэ баран иһэр. Ол иһин киһи кыратык аһаа хайаабатса, Уонна туох диэн били хайаабаккын да нууччалыы эттэххэ били тоскуйдаабаккын да диэччилэр хэп эбэтэр маннык скучайдаабаккын да гин биһигин ахтыбаккын доо диэччилэр биһигин ахтыбаккын доо куорат тэтимин ахтыбаккын доо диэччилэр Хуох киһи тэтими ахтарыгар игин ол туох эрэ туһунан токкуйдууругар ол таскааты таскаалыырга дуу эбэтэр кыратык хонньуйарга дуу бириэмэ да хоох оннук ээ ол иһин киһи Ол туһунан туккуйдаабаккын даҕаны. Онто биир дойдулаахтарын хайдах көрүстүлэрий? Биир дойдулаахтарым үчүгэй бөҕө буолла дии. Биллэн турар, оттон мин уруткаттан ото бу дьоммор сэргэбэр туохпар чуолаан онто бу культураларбар уонна улуус салалтатыгар чугас этим. Куоракка да ыһырыттарбыннар куруутун билсэр, тэҥҥэ үлэлэһэр, араас тэрээһиннэргэ манна куоракка, били дойду түмсүүтүгэр, Амма түмсүүтүгэр им барытыгар үлэлэһэр, үүрэр-көтөр этим. Ол иһин мен хайдара барыларын билэр курдук тиийбитим. Бэйэлэрин уолларын курдук тиийбитим. Онтон бу холобура куоракка республикабыт тэбэр сүрэҕэр ырыа-тойук абылаҥар өр кэмҥэ ыллара сылдьан бараҥҥын, антах тиийэн баран ыллаабакка, туойбакка киһи творческий киһи итинник туйуллар батта. Оннук туйуллубатын да. Билигин холобура бу уоппускан кэмигэр, сынньалаҥын кэмигэр ханна эйигин ыллыыргын туойаргын истиэххэ сөбүй? Ото кыратык оннук туйуллубатын да диэн кыратык баара буолуо эрээри мин иһин биир улуус киэҥ сиргэ сылдьар буллаам дии. Улуус культуратын халайааччыта диэн, но иһин биир арааһынай тэрээһиннэр буолаллар. Ханна эрэ иһин биир таххаммын ырыа ыллыыбын, тугу эрэ гынабын, дьоммун сэргэбин кытта алтыһабын. Ол эрэн оттон бу куоракка игин били улахан түһүлгэлэргэ таххар хааччахтаах уонна аҕыйаатаҕа диэбитте дии. Ол иһин бу атырдьах айын сүрбэ сэттис күнүгэр саха ырыатын улахан фестиваля буолаары турар Бүтүмэ Бухайын диэн. Ол онно таххаммын бу Туймаада стадионугар Дьокуускай куоракка бүтүн элбэх баҕайы дьон-сэргэ мустан тоҕдоҕуорһа турдаҕына таххан ыллыырбын кэтэһэҕэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй долгуйар буолуохтааххын. Долгуйабын. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ ыалдьыппыт бэйэтэ эрэ кэлбэтэ, кини бэлэхтээх. Бу бэлэҕи боппуруос ыйытыыга сөпкө хоруй биэрбит көрөөччүбүтүгэр бэлэх унукпут. Ол курдук бу буолаары турар бүтүмэ бу сайын диэн ырыа фестиваля фестивалыгар буор босхо икки билиэти бэлэх унуоҕа Иван Федорович. Онон ыйытыыбыт бу буолар. 1957 сыллаахха Москва куоракка алтыс аан дойдутааҕы ыччаттар уонна устудьуоннар фестиваллара буолбута. Онно биһиги биир дойдулаахпыт Ольга Иванова Сидоркевич тиийэн ханнык биллэр ырыатын ыллаабытай? Бу боппуруоска сөптөөх хоруй ыыппыт көрөөччүбүтүгэр бүтүмэ бу сайын ырыа фестивалыгар буор босхо икки билиэти бэлэх тутуоҕа. Петергитин ыйыллыбыт WhatsApp нүөмэригэр хайаан даҕаны ыытаарыҥ. Уоннаттан мин манна көрө олоробун. Биллэриэхпит. Сөп. Туохха билигин үлэҕэр хамнаскар туох былааннааххытый? Амма хайдах үлэ бара турарый? Биһиэхэ Аммаҕа үлэ күүстээхтик бара турар диэн диэххэ наада дьаныардаахтык. Билигин бу выпуска сылдьабын аҕыйах бириэмэҕэ. Ол эрэн иһин биир үлэбит тохтообот, былааннаах үлэнэн үлэ бөҕөтө ыытыллар. Эһиил былаана биһиэхэ Амма улууһугар бу паралимпийскай диэбиккэ дылы доруобуйанан хааччахтаах дьоннор спартакиадалара буолуохтаах, спортивнай дии. Маны тэҥинэн буллаҕына 2024 сыллаахха биһиэхэ Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах, республиканскай, онтукайбытыгар эмиэ кыра-кыралаан сыыйа баай бэлэмнэнэбит, былааннары оҥостобут, торумнуубут, толкуйдуубут. Онон үлэ бөҕөтө бара турар диэн диэххэ наада. Онтон быйыл буоллаҕына эмиэ сыл бүтүүтүгэр дылы эмиэ үлэбит элбэх. Быйыл биһиэхэ Устин Григорьевич Нохсоороппут үбүлүөйдээх сыла, күннүк уура сырыаппыт үбүлүөйдээх сыла, Христопель Максимовпыт үбүлүөйдээх сыла, бу эппитин курдук Ольга Петровна Иванова Сидоркевич эмиэ үбүлүөйдээх сыла, бырааттыы убайдыы быраат Лобановтар эмиэ үбүлүөйдээх сыллара. Ол иһин биһиэхэ маннык 5 сыл буола-буола үбүлүөйдээх дьоннорбут, улуу дьоннорбут маннык үбүлүөйдэрэ тэҥинэн кэлэ турар. Ол иһин биһиги сыллата үлэ бөҕөтүн көрсөбүт уонна үлэ бөҕөтө ыытабыт диэн этиэхпин баҕарар. Наһаа үчүгэй дьэ. 2024 сылга улууспутугар Олоҥхо ыһыаҕын, биһи улууспутугар Олоҥхо ыһыаҕа буоларын олох билиҥҥиттэн долгуйа күүтэр курдукпун санаабар сөп. Онуттан республикабыт олохтоохторо кэтэһэн-кэтэһэн эмиэ тиийэн кэлэллэрэ буолуо. Онтон дьоһуннук көрсүөхпүт диэн сүрэхпиттэн эрэнэр буллахпыт дибит. Онуттан итинник бигэргэтэбит. Бу манна эппиэттэр кэлэ тураллар. Ыытын-ыытын бу билиҥҥи туругунан сөптөөх эппиэт кэлэ илик диэн этиэхпин Ырыа аатын баҕарабын. ыытыахтаахтар. Аха, ырыа аатын, ханнык ырыаны ыллаабытын аатын ыытыахтаахтар сөп. Уоннуттан бэйэн айар үлэҕэр ырыаҕын ото быраҕан биспэтим диэн эттин, туох былааннааххыный? Саҥа ырыа таһаарар былаан баар дуо? Клип уһулар былаан баар дуу? Эбэтэр олох даҕаны сольный концерткин оҥороору сылдьарыҥ булуо көрөөччү нэйитэ тугу тэһэрий? Оттон ти оруобуна такым эриннээҕи сыл оҥорорго маннык былаан курдук баар буола сылдьыбыта. Күүстээхтик үлэлиибит уонна бу сыл онно пандемия буолан хаалбыта дии. Ол иһин ити оттон Туох үлэлээбэтэҕэ. икки сыл кэриҥэ онно тиийэммин олох чуолаан үлэбин эрэ ханаан, онон онон эрэ олордум диэн этиэххэ наада. Оттон мин хайыыбын били билбэтим. Ол ырыа игин туһунан пока улаханнык били хайдара сынньана сылдьабын. Баҕар мантан били бу сынньанан, туох эрэ били иэйии киирэн, астынан, дуоһуйан баҕар кэлиэҕэ билбэтим. Оттон пока билиҥҥи туругунан суох курдук. Былааҥҥа улахан инник ол кэнсиэрдэр игин диэн. А так кыралаан киһи сипсиэн ыллыыр, дууһата сытар игин ырыаларын биллэн турартан оҥорон таһаарыахха сөп буолла. Ай, сөп, сөп, сөп. Аха, оннуттан тугу ыйытыахпын баҕарабын. Бу билигин Аммаҕа тахсыан иннинэ колледж культуры үллээбитин дии. Ол культура колледжыгар үллээбитим. Ото культура колледжыгар эмиэ миэхэ тирэх буолбут тэрилтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Салайааччыбыт Никитин Захар Николаевич. Билигин буоллаҕына приемная комиссия бөҕө буола турар. Абба культура колледжыгар билин олох республикаттан араас сиртэн барыттан кэлэн долгуйаҕа сылдьар буолуохтаахтар дии. Вот, түчүй бааты күллээбитим, түөрт сылы быһа. Уонна үлээн баран билигин дойдубар үлэлии сылдьарбыттан үөрэнэбин, командабытын астынабын аҕай. Биһиги салайааччыбыт, улууспут салайааччыта Николай Архипович Архипов эрчимнээх, саҥалыы көрүүлээх, элбэҕи билэр, бу биһиэхэ эдэр ыччакка ыйан-такайан, сүбэлээн-амалаан, куруутун көрдөрөн, көмөлөһөн биэрэриттэн наһаа астынабын. Оннотон биир хаамай астынарым диэн биһиэхэ улаана коллективтыгар, онно улуус администрациятыгар чуолаан бары маннык биир биир дойдулаахтар буоламмыт наһаа үчүгэйдик тутуһабыт. Уонна чуолаан барыта маннык эдэр ыччат, саҥалыы көрүү, игин саҥа проекттар, туох эрэ креативнай барыта туох эрэ подход игин буоларыттан наһаа үөрөм сөп. Ол иһин хайдах эрэ маннык аһаҕастык, бэйэ-бэйэҕэ профессиональнай, үтүө сыһыаннаахтык, үчүгэй баатык үлэлии сылдьарбытыттан хайдах эрэ наһаа астынабын, онно дуоһуйабын. Алыс үчүгэй. Онуттан билигин туоҕу салайар үлэҕэ эдэр дьоннор кэлэн иһэллэрэ баар суол. Онуттан коллективка эдэр ыччаттар бары мунньустан үлэлииргэ хамнырга да чэпчэки буолуо да? От иннэ диэбэппин, мин холобура үлэлии кэлэн бараммын ол коллективпар барытын ол эдэр ыччаты ыллым диэн буолбатаҕа. Мин холобура биллэн турартан кырдьаҕастан сүбэтин, оттон коллегаларбын кырдьаҕастар диэбэппин, конечно, кырдьаҕастан сүбэтин эдэртэн эрчимин дииллэр батта Мин коллективка диэн эппэппин салайар үлэҕэ Уопсанан ха салайар үлэҕэ, ол иһин булаантан хим бир миэхэ управлениеҕа үлэлиир дьоннор бары халайааччылар буллаҕа дии. Улуус культуратын халайааччылара ол иһин булааны миэнэ маннык аҥар аҥарыгар эдэр эдэр хаҥа хаҕалаан эрэр специалистар игин бааллар, онно буллааны били хүбэлээн абалаах хим бир аксакаалларын барын үчүгэй баатык тутан онно кыдьаллар диэн хайыбын мин көрүүлээхпин. Хим бир гынан баран преемственность поколений диэн баар буолуохтаах. Оннук, оннук, оннук. Бу көрөөччүлэрбит WhatsApp нүөмэрбитигэр эппиэттэрин ыытаҕай олороллор сэ бу билиҥҥи бириэмэҕэ сөптөөх эппиэт суох. Ол, ол курдук ыйытыыбын хатылаан биэрэбин сөп. 1957 сыллаахха Москва куоракка алтыс төгүлүн аан дойдутааҕы ыччаттар уонна устудьуоннар фестиваллары фестивалларыгар биһиги биир дойдулаахпыт Ольга Иванова Сидоркевич баран кыттан турардаах. Ол онно кини ханнык ырыатын толорбутай диэн вопрос буолбута. Мин Ол вопроска ол вопроска сөптөөх эппиэти күүтэбит. Сеп. Эн чэпчэтии биэриэхим бараан да? Аха, чэпчэтии биэрэр буоллахпына, бу ырыаны кини тыла, кини бэйэтин тыла уонна кини бэйэтин матыыба булла дии. Бэйэтин авторскай ырыата. Авторскай полностью ырыата. Аха, уонна норуокка наһаа биллэр ырыа. Аха, онуттан таайыахтара диэн мин хайда эрэ эрэнэбин. Онуттан наһаа үчүгэй кэнсиэргэ кэлэн ыалдьыттыахтара диэн мин эрэнэбин. Аха, аты биэрибит тухары биһиги сөптөөх эппиэти күүтэбит. Онуттан Иван Федорович наһаа үчүгэй итинник ааттыырса бэйэн биир дойдулаахтаргар биһиги бу үлэлии-хамныы сылдьар ыччаттарбытыгар баҕа санааҕын Оттон баҕарыам этэ биһи бары хайдах эрэ тутуһаммыт ыччаттар дии, чуолаан дигиндии ыччаттарга, үлэһит ыччаттарга. Мин олох ирбэппин хэп, уонна хайдах эрэ били астынабын. Били мебель оҥоруутугар хака уолаттар сылдьар буоллахтарына, тугу эрэ хайгыр буоллахтарына, эдэр ыччаттар хакалар тугу эрэ хагалаабыт им буоллахтарына наһаа үөрэммит сөп, бэйэ дьыаланы арыммыт, хайаабыт буоллахтарына, халайар үлэҕэ эдэр кэскиллээх ыччаттар иҥин баар буоллахтарына наһаа үөрэбин уонна онтон кынаттанабын хайдах эрэ хэп кинилэри кытта холобур оҥостобун. Хэп ол иһин буллааны мин ханыахпар эдэр ыччаттар ити курдук элбэҕи билэн-көрөн, сайдан, үүнэн иһэллэригэр баҕарабын. Тэҥҥэ олох хаамыытынан, үчүгэй баадык бары олох тутуспутунан дойдубут сайдарын туһугар, оннуттан биллэн турар бары кэнэҕэски кэнчээри ыччаттарбыт биллэн турар хаамай олох билиилээх, чулуу, үтүө дьон улааталларын туһугар. Олус үчүгэй. Ити курдук өрө көтөҕүллүүлээх тылларынан биһиги ыалдьыппытын кытта көрсүөххэ диэрибит сөп. Уонна буллаҕынан күндү көрөөччүлэрбитигэр чуолаан тиэхпин баҕарабын бу вопроспутугар сөптөөх эппиэт кэлэлик кытаатаҥҥыт эппиэттээн биэрии бүтүөр дылы эппиэккитин күүтэбит. Уоннаттан студиябытыгар өссө биир ыалдьыппыт баар. Ол ыалдьыппытын долгуйа көрсөбүт. Аха, Долгуйа көр. Биһиги биһиги ыалдьыппыт Гаврил Суздалов Гарпани Салинга ырыаһыт Усуйаана олохтооҕо Усуйаана быталааннаах биир эдэр ыччата кэллэ бүгүн биһиэхэ судьябытыр ыалдьытты. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Бастакы боппуруоһум буолар тоҕо Гарпани Салинга диэн буолду. Хэпкэттэххинэ Гарпани Солинга. Гарпани Солинга. Бу мин бэйэм народум, эбэн народа тан переводтадаххына сахалыыга нуччалыга переводтарахына лучезарный диэн буолар, гарпани диэн. Оттон солинга восходящее солнце. Лучезарное восходящее солнце диэн буолаҕын да? Олус үчүгэй, күүстээх баҕайы аат диэн этиэхпин баҕарама. Сэр, онуттан бу эн бэйэн Усуйааны улуһуттан айаннаан тиийэн кэллин. Онно олороҕун, үлэлиигин, хамныыгын дуу? Мин Нерюнгри куоракка Бэйэм школа Арктики бүтэрдим быйыл, уонна абитуриенны сылдьабын. Школа Арктики диэн Нерюнгригэ туох школатай ол? Школа Арктики диэн бу кыра малай народностар эбээннэр эбэҥкилэр. оскуолалара 1999 сылга арыллыбыта. Анаан бу ыраах хоту сытар оҕолор кэлэн үөрэнниннэр, элбэх билиини ыллыннар диэн арыллыбыт оскуола буолар. Онно үөрэнэн кэллим бу. Бүтэрдин. Бүтэрдим оскуолабын. Оннотон үөрэххит тарсаҕын, абитуралыгын дуу, хайыы дьаҕаны? Мин миигин РГПУ имени Герцена ыллылар. Санкт-Петербург. Ээ, аҕардалиибин. Наһаа үчүгэй Санкт-Петербургатан биһиги бэйэбит дойдубутуттан талааннаах ыччапы баран сыдьуоннуура үрдүк үөрүү буллаҕа дии. Оннуттан бу бэйэн оҕор дахытан ыллыыгын. Мин да оҕор дахпыттан ыллыыбын, туойабын, айылҕабын көрөммүн, чычаахтар ыллыыларын истэммин, айылҕаны үктэммин, айылҕаны кытта биир тэтимҥэ буоламмын ыллыырбын сөбүлүүбүн. Антах дойдугар музыкаҕа салайааччын ким этэй? Дойдубар Лебедева Екатерина Егоровна диэн бар. Бу кыра миин көрөн, үчүгэй байталаннаах оҕо сылдьар эбит диэн ырыаҕа үөрэтэн, үҥкүүгэ үөрэтэн, норуодум туһунан кэпсээн, онтон дылата бу ыллыы туойа сылдьабын. Учуталбыты привет тириэрдиэххэ. Екатерина Егоровна, привет. Көрөр эбит буоллаххына привет диэ. Наһаа үчүгэй. Онтон хайдаҕый антах хоту дойдуга олорон бу кудук таһаарыылаахтык үлэлииргэ хамныыргар айар куттаах киһиэхэ условия игин диэн хайдаҕый? Хоту айар куттаах киһиэхэ мин санаабар онно айан дьоҥҥо лучше бу Дьокуускайга кэлэн баран ыллаан туойан сылдьыбытыҥ ордук но дойдугун умнубаккын дойдугар эн күүстэ ыла бараҕын сибиэһи салгынын тыына бараҕын Иэйии биэрэр да? Иэйии биэрэр. Иэйиини ылына бараҕын дойдугар. Наһаа үчүгэй дьэ. Онуттан бу билигин манна бу Нерюнгригэ үөрэнним диэтин дии. Ол кэмҥэ дойдугар бараһырттын ду? Бара сылдьыбытым олох сыл ахсын сайын аайы, саҥа дьыл аайы наар дьоммор. Эй, сылга ките бараҕын. Самолетынан көтөн тиийэҕит да? Самолетынан көтөн тиийэбит. Аллараанан тиийэллэр ду? Атын хоту улуустарга тиийэллэр эбит. Анаабырга игин диэбит курдук. Ону биһиэхэ оннук условия суох. Тиэр даҕаны буоллахтарына предпринимателлэр бу ас эрэ Ээ, сөп, Адыбинар сөп. самолетунан. Самолетынан ханжаҕатте. Онтон Гавриил эн бу бэйэн эттиҥ дии кыыллар саҥаларын түктэбин, оннук ыллыыбын диэҥин бу көрөөччүлэрбитигэр маннык олороҥҥун иһитиннэриэххэ эрэ хайдах буолар эбитий? Чэ, олох быһа тардан. Быһа тардан. Олус үчүгэй, махтал, Гаврил, махтал. Бу ханнык кыыллары үтүгүннү? Бу горловой пениеҕэ эбээннэргэ куруутун бастакы миэстэҕэ таба сылдьар. Священный олень. Таба саҥарар, маннык саҥарар буллаачы. Ону урут туруккуттан эбээннэр буотун уларыттан хайаан инни курдук таһараллар. Наһаа үчүгэй дьиэ. Онтон бу ыллаабытын ырааппыт курдук көрдөхпүнэ, ханнык-ханнык күрэхтэргэ кыттыбытын дуу? Киһиргиэн баҕарбаппын, но мин хаамай бэйэм гордись буолар күрэҕим, Киэн туттар күрэҕин, киэн туттар күрэҕим международный конкурс «Узоры Якутии» диэн. Манна буолбута да? Туох Саха сирэ тэрийэр, буотун международный, онно буоллаҕына гран-при Ээ, буолбута. Это бу недавно. Манна куоракка буолбута да? Ээ, сөп-сөп. Сөп, наһаа үчүгэй дьиэ. Онуттан чэ ырыаны ырыан таһынан туох дьарыктааххыный? Бу көрөөччүлэрбит сэҥээрэр буолтаахтар, наһаа үчүгэй талааннаах ыччат баар, онно тугу дьарыгырар эбитий диэн. Мин ырыам таһынан хоһооннору суруйабын, иэйэбин уонна бу бэйэм норуотум туһунан үөрэтэрбин сөбүлүүбүн. Бу бэйэм норуотум бу поэттарын тустарынан олохторун үөрэтэн, хоһооннорун ааҕан, хоһооннорун үөрэтэн. Үөрэтэҕин. Үөрэтэн. Онуттан Санкт-Петербурга студионну бардаххынан, хайаан даҕаны биһи бэйэбит бу культураҕын иин киэҥник тарҕатыан, атын омуктарга кэпсиэн-ипсиэн диэн сүрэхпиттэн эрэнэбин. Сөп. Онуттан Ол үөрэххин бүтэрдэххинэ туох специалист буолаҕын? Ол үөрэхпин бүтэрдэхпинэ мин в первую очередь этнокультуролог буолабын. Ол эбэтэр бу именно норуоттар, этническэй норуоттар культураларын үөрэтэр киһи буолабын. Именно бу сыанаҕа буола турар. бу культураларын мин наука курдук үөрдэбин. Танцы, пляски болбакка тоҕо именно наука курдук көрөбүн бу народтар культураларын. Оннук. Сөп, олус интэриэһинэй, олус интэриэһинэй идэбит. Оннуттан үөрэххин бүтэрдэххинэн, ханна кэлэн үлэлиир планнааххыный? Эһиги тугунан та били туох чем буолар этэй? Туохтан барарга? Туох чем буолар этэй? Били мантан ананан антах судьуонну бараллар. Целевой мессен, целевой мессенен бараган да хадыр көртөкүйдаат. Билигин Питерге да. Аха. Аха, Питерге республикаттан бу целевой местенен баран эрэ. Кэлэн баран ханна үлэлии киириэхтээххиний? Кэлэн баран пока что селектор, но право выбора биэрэллэр. Ээ, биэрэллэр дии. Аа, сөп сөп. Туох этэй, атын туох дьоҕурдааххыный ырыан таһынан тугура уһанаҕын и тиистэммэт буоллаҕын дии тугура атын туох туохтааххыный Ырыам таһынан мен букатын бу Арктика оскуолаҕа барыппыттан дыла ынырык бу ис испиттэн психологияны үөрэтэбин. Психологияны. Хата интэриэһинэй. Наһаа онно ол психологиянан просто маннык психология туһунан ааҕарбын сөбүлүүбүн. Сороҕор бэйэм табаарыстар бар, подругалар бар, аймактар бар психологиянан көмөлөһөөччүм. Психолог көмөлөһүн ол да хайдах били Оттон туох эрэ баҕар микростресстаах, продолжительный депрессиялаах буолахтан эгин депрессиятын таһарбыт история бар. Өссө консультация биэрэҕин дии. Ээ, сөп, ону бу кинигэлэртэн, социальный ситимнэртэн, интернеттэн ин көрөҥҥүн. Көрөммүн. Ээ, сөп, сөп. Наһаа үчүгэй дьэ. Уонаттан туохха билигин бу манна биһиэхэ бу студиябытыгар WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир, ол онно бу көрөөччүлэрбит суруйаллар. Гавриилга Эҕэрдэ, наһаа үчүгэй талааннаах оҕо баар эбит диэбиттэр. Биир дойдулаахтаргыттан Усуйааналартан эҕэрдэ тириэрдибиттэр. Аха. Уоннаттан биһиги кыайыылаахпыт, оонньуубутугар кыайыылаахпыт күндү көрөөччүлэр кэлбит. Боппуруоспут, билигин этиэҕим боппуруоспутун. Аха, боппуруоспутун көрдөрүөхайын. 1957 сыллаахха Москва куоракка алтыс аан дойдутааҕы ыччаттар устудьуоннар фестивалларыгар Ольга Иванова Сидоркевич ханнык биллэр ытын лаабытай диэн боппуруоспутугар кыайыылаах МТС абонена бүтэһик нүөмэрэ 79 ырыа аата Ырыа аата ыл кэлии доҕоруом. Күндү кыайыылаахпыт эйиэхэ сиһилии бу наһаа үчүгэй бүтүмэ бу бу бүтүмэ бу сайын диэн ырыа фестивалыгар эйиэхэ босхо билиэт туттарыллар. Онно хайдах ыларгын, хантан кэлэн ыларгын редактордар сиһилии эрийэн быһаарыахтара. Онтон Гаврил эйиэхэ биһи студиябытыгар ыалдьыттаабыккар ис сүрэхпиттэн махтанабын, айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Уонна оттон күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги киэһээҥҥи биэриибит түмүктэнэр. Аныгыскы нэдиэлэҕэ үөрэн-көтөн долгуйан туран бу бириэмэҕэ эһигини эмиэ күүтүөхпүт, бииргэ буолуохпут диэн этэн тураммыт Гаврил Еханаан билигин бэйэтин ылбаҕай ырыатын бэлэх унаары олорор. Ол курдук Гарпани Салинга бэйэтин толорутугар Хэдьэ. Пожалуйста. Ытыл, ытыл, Хоя ангани тараптукун елтенни, Гилбатил окатал хаттун, Кутал урекчер хердедун, Эбэһэл чаакуридюр, Ҥаалти мен менурдявридюр, Ньолтен бумнюлидин илнидюр, Эбэдыф хэдьэф хэдьэритэн. Еловун эбен бисем эбедыф икефикедем хеджеттим майбрифедев гелле гелле джингл нямника нокатан гелле гелле джингл ой ой одан ой ой одан орияй одан орияй одан оанде одан оанде одан охеже одан охеже одан огачыр гачыр голе огачыр гачыр голе оингани одан оингани одан очарангани одан очарангани одан. the children He кугар панаике Гелле гелле хе джингл Нямника нокатан Гелле гелле хе джингл Ой ой одан Ой ой одан Орияй одан Орияй одан Оанде одан Оанде одан Охеje одан Охеje одан Огачыр гачыр голе Огачыр гачыр голе Оайngani одан Оайngani одан Очерengani одан Очерengani одан Балдариф би эвен иңенгиде төрду. Тиек мак мут эвехел хеджерип. Эрегер тачында хеджедип. Оралти индитетен бидетен. Эскен биден эведи хедженду. Ой ой одан Ой ой одан Орияй одан Орияй одан Оанде одан Оанде одан Охеje одан Охеje одан Огачыр гачыр голе Огачыр гачыр голе Оайngani одан Оайngani одан Очерengani одан Очерengani одан Ой ой одан Орияй одан Оанде одан Охеje одан Огачыр гачыр голе Оайngani одан Очерengani одан Очерengani одан Хеje Ол кыдык өссө төгүл аныгыскы көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар үчүгэй сынньалаҥнары үтүө өрөбүллэри ис сүрэхпититтэн баҕарабыт үлэҕит таһаарыылаах буоллун барыта сатанан табыллан истин күндү доҕоттор.